¿Tienes o te gustaría tener un gato diferente a los demás? El bengalí podría ser tu mejor elección. Quédate hasta el final de este video que te daré 5 ventajas de tener esta raza en casa. 1. Energía y diversión garantizada. El bengalí es muy activo y juguetón. Nunca te vas a aburrir con uno en casa. 2. Su aspecto salvaje y exótico. Parece un mini leopardo, pero con el cariño de un gato casero. Llama la atención donde sea. 3. Son muy inteligentes, aprenden trucos, usan el arenero perfecto y hasta pueden ir con correa a pasear. 4. Les encanta el agua. A diferencia de muchos gatos, los bengalíes disfrutan mojarse y jugar con el agua. No te sorprendas si lo ves tratando de entrar a la ducha. 5. Son muy leales. Crean un vínculo fuerte con su familia humana. Te siguen por toda la casa y aman tu compañía. Si buscas un gato único, activo y espectacular, el bengalí lo tiene todo. Además, será muy cariñoso. ¿Tendrías uno? Cuéntame en los comentarios. Dale like a este video y síguenos.